Maupay nga kulop ha iyo. Damo nga salamat han iyo oras nga paghatag han oras ngan han effort. So, ini hiya, kuan la ini hiya ito nga pagbulig ha aton parte pagkaada hin baro parte han pulong han Diyos. Okay? So, ini hiya, an panuyo la naton ini hiya para mas makilala naton an aton Diyos. Mas maupay na nakikilala naton an aton Diyos kontra nga diri kita nakilala kun ano gud it aton Diyos, di ba? Nga mas maupay nga panalagsa aton kinabuhi, may-ada kita panahon or oras parte ha Diyos. Kay kita na mga tawo dinhi ha kalibutan, diri la kita nabubuhi hit tinapay. Di ba? Kundi kada pulong nga nagawas han baba ha Diyos. Amo ito hiya. Ada gihap ito ha Biblia. Ini yana, hin-o dinhi ha iyo an tigbasa na hin Biblia? May-ada ba didi ha aton yana nagbabasa na hin Biblia? Waray pa. Okay, okay. Sige la, okay la. Kay amo man gihap iton katikangan. So, yana, an Biblia, an tawag gihap ini nga Biblia, pulong han Diyos. Okay? So, pag siniring nga pulong han Diyos, ano ba it karuyag sidngon pulong? Kun ha kapareho niya nga kuan nga kahulogan, ano ba it kapareho hit pulong? Yakan. O, ano, waray, yakan. Yakan, di ba? Waray, o. Pulong kanan, pulong. Igyayaknan niya. Igyayaknan, no? Pulong, kadaan niya nga waray, ano nga, na lengguwahe. So, amo ini an pulong han Diyos, an mga yakan han Diyos. Okay? O, sige, o. Yana, ini nga Biblia, may-ada niya durudilain na igintututdo ha katawhan. Okay? Usa nga importante nga gintututdo ha katawhan, parte han kamatayon. So, maaram ba kita, an kada usa ha aton didi may-ada adlaw han kamatayon? Maaram ka ba nga ikaw may maabot it imo adlaw han kamatayon? Kay an tawo may-ada gud kamatayon. Karawat nimo. Di ba? So, ito nga aton adlaw han kamatayon, diri kita maaram kun san-o maabot or ano nga pamaagi. Di ba? Kun maabot an kamatayon. Yana, an pakiana ko la ha iyo, kun umabot an adlaw han imo kamatayon, maaram ka ba kun matipakain ka, hain ba it imo destinasyon? Diri pa, ano, it iba ha iyo. It iba, may-ada ba mabaton nga maaram na? Diri pa. So, yana, nasiring an Biblia, kahuman mamatay an tawo, an iya destinasyon duha, langit o impyerno. Amo ito an destinasyon han tawo. Yana, pinaagi gihapon han Biblia, nahibaroan naton nga hi Jesus kumanhi ha kalibutan. Okay? Para magkaada hin katalwasan an mga tawo han Diyos. So, yana, ano ba an rason kay ano kita gintagaan han Diyos hin katalwasan pinaagi kan Jesus? An rason hito dida, kay tungod na nagkikinahanglan kita hin katalwasan. Asya ito nga gintagaan kita han Diyos han katalwasan. Kay kinahanglan naton. Sugad man hit pagkaon, kinahanglan naton, kwarta, kinahanglan naton, di ba? Amo gihapon an pagkita han Diyos han aton kabutangan yana, nagkikinahanglan kita hin katalwasan. Ano ba an rason kay ano kita nagkikinahanglan hin katalwasan? Basahon ko la an pulong han Diyos ha Roma, Kapitulo 3, bersikulo 23. Nasiring ngadi, kay nakasala an ngatanan ngan waray nakaabot han himaya han Diyos. So, siring, oh, naka-on. Siring an pulong han Diyos, nakasala an ngatanan. Tanan nga tawo nakasala. Tanan kita may-ada sala. Amo an siring han pulong han Diyos ha Roma 3:23. May-ada ba didi ha aton mariwa hito nga pulong nga ngatanan kita nakasala? May-ada ba didi ha aton nga waray nakasala? Tanan kita. So, oh, tinuod an yakan han pulong han Diyos. Tanan nga tawo nakasala. Tanan nga tawo may-ada sala. Waray tawo nga waray sala. Okay? Yana, ano ba an karuyag sidngon hini nga sala? An karuyag sidngon hini nga sala, amo ini an aton resulta han aton pagtalapas han balaod han Diyos, o waray pagtuman han balaod han Diyos. Diri ngani kita magtuman or magbuhat han balaod han Diyos, o ngani magtalapas kita, sala ito. So, ano ba an mga balaod han Diyos na aton gintalapas? Usa na ito dida an tinatawag na Ten Commandments. Nakabati na ba aton dida an Ten Commandments? O napulo nga sugo. Kun diin ito nga Ten Commandments, iginhatag han aton Diyos kan Moses, han panahon ni Moses, nakadto pa hiya ha Bukid Sinai. Yana, didto ha Ten Commandments, may-ada didto nahisurat nga siring nga, "You shall not steal." Amo ito ha English, kun ha Waray-Waray, "Ayaw ikaw pangawat." Mapakiana la ako, may-ada ba didi ha aton tikang kagutiay, hasta niya pagdako yana, waray pa makapangawat, bisan makausa? Piso, lapis. Bisan gutiay, malabot ako. Manok. Manok, bayabas. Okay, oo, good, sir. Di ba? So, bisan ito gutiay nga butang nga aton ginkawat, sala la gihap ito. Pagtalapas la gihap ito han balaod han Diyos nga ayaw ikaw pangawat. Okay? Yana siring han pulong han Diyos nga aton ginbasa ha Roma Kapitulo 3, bersikulo 23, nga tanan nakasala. Karuyag sidngon, tanan nga tawo tumalapas han balaod han Diyos. Waray tawo nga nakaperpekto hin pagtuman han balaod han Diyos. Tanan kita papreho, sumipyat han balaod han Diyos o tumalapas han balaod han Diyos. So yana, ginpapahibaro ha aton han pinaagi han pulong han Diyos, an aton kabutangan nga tanan kita makasasala. Kay pinaagi nga nagtalapas kita han balaod o kaburut-on han Diyos. Waray tawo nga nakaperpekto. Okay? Yana, labot la ito, nagtututdo an Biblia nga ini nga sala may-ada kabayaran, may kabalyo. Ano ba't kabayaran han sala? Nasiring didi ha Roma, Kapitulo 6, bersikulo 23, "Kay an bayad han sala amo an kamatayon." An pulong han Diyos nagtututdo ha aton an rason kay ano may-ada kamatayon an tawo, kay bayad ito han sala. Hin-o ba didi ha aton maaram an istorya parte kan Adan ngan Eva? Nakabati na kamo hito? Ha? Maaram ko, sir, pero O, nakabati na. Oo. Nakabati na. So, yana, ini hi Adan ngan hi Eva, han panahon nga nakadto pa hira ha Garden of Eden, han waray pa hira makasala, waray hi kamatayon an tawo. Pero han panahon nga nakasala hira, pinaagi han ira pagkaon han gindidiri han Diyos nga pagpakaon ha ira. Pero kumaon la gihap hira. So, tikang hadto, nagkaada na hin kamatayon an tawo. So, amo ito, tuod an yakan han pulong han Diyos, an kabayaran han sala, kamatayon. Amo iton rason kay ano kita namamatay. Kay amo iton bayad han sala. Okay? Yana, ha Biblia, may-ada duha ka lain nga kamatayon nga igintututdo. Ano ba ini nga ikaduha? Nasiring didi ha Ginpadayag 20:14, nasiring ngadi, an lanaw han kalayo amo an ikaduha nga kamatayon. So, ini nga lanaw nga kalayo, ginpapasabot ha aton, pinaagi han pulong han Diyos, amo ini an ikaduha nga kamatayon. An impyerno, kamatayon hiya. Pero amo ito an ikaduha nga kamatayon. Amo ini an rason kay ano nagkikinahanglan kita hin katalwasan pinaagi han Diyos, kay tungod han aton kabutangan nga tanan kita makasasala. Ngan may kabayaran an sala, an bayad han sala, kamatayon o impyerno. Maruyag man kita o diri, amo ini an kamatuoran. Tanan nga tawo natipakadto na ha impyerno kay tungod han sala. Pero waray kita pabay-i han aton Diyos. Kay ano, iya iginpadara hi Jesus, an iya bugtong nga anak o kausa niya nga anak, para magkaada kita hin katalwasan. Ginpadara niya hi Jesus, an pagkanhi ni Jesus, nagkinabuhi hi Jesus hin perpekto nga kinabuhi. An karuyag sidngon nga perpekto nga kinabuhi, waray makasala hi Jesus bisan makausa. Iya igintuman an balaod han Diyos perpekto. Waray hiya magsipyat. Okay? Ngan nagsakit hiya, namatay hiya, kay tungod han sala han iya mga tawo. Hi Jesus an nagbayad han penalidad han sala han iya mga tawo, para an mga tawo niya diri na hira magbayad han penalidad. Okay? Hi Jesus an ginsirutan. Maaram kamo karuyag sidngon nga ginsirutan? Kon ha Tagalog, ginparusahan. Hiya an ginsirutan han Diyos para diri na pagsirutan an iya mga tawo. Okay? Ginsirutan niya tungod han sala han iya mga tawo, para diri na pagsisirutan an iya mga tawo. Yana, siring han kasuratan, namatay hi Jesus, iginlubong, ikatulo ka adlaw, nabanhaw hiya. Yana, nalingkod yana an aton Ginoo ngan Manunubos nga Jesus ha tuo han aton Dios Amay. Naghuhulat hiya han ikaduha niya nga pagkanhi. Han iya pagkabanhaw, amo adto, kumita hira Pablo, hira Pedro, hira Juan, hira Santiago, an iya mga disipulo. Okay? Kumita gud hira. Ngan may-ada pa sobra ka 500, kun baga ha kuan ini, 500. Sobra ka 500 nga tawo nga kumita hira nga nabanhaw hi Jesus tikang ha kamatayon. Okay? Yana, ini nga katalwasan naada kan Jesus, ano an pamaagi para naton ini makarawat or maangkon? Okay? So, may-ada ba didi ha aton naruruyag mahingadto ha impyerno? Waray, di ba? Makuri ngadto, nagsasakit, ato didto tanan nga kasina han Dios. Di ba? Waray didto ha impyerno, diri ka didto makakaabat han gugma han Dios. Waray didto an grasya han Dios ha impyerno. At ato la didto kasina han Dios. Ato didto mo maaabat an kabug-osan han kasina han Dios. Yana, an pamaagi para naton mabaroan, para makarawat naton an katalwasan, basahon naton an pulong ni Jesus. Nasiring hi Jesus ha Juan 3:16 or John 3:16. May-ada ba didi ha aton nakabati han John 3:16? Waray pa? Ini nga bersikulo ha Biblia nga Juan 3:16, ini hiya, amo ini an ginyakan ni Jesus. An nagyakan ini hi Jesucristo. Siring ni Jesus ha Juan 3:16, "Kay ginhigugma gud han Dios an mga tawo ha kalibutan nga iginhatag niya an iya uusa gud la nga Anak." So, yana nasiring ni Jesus, kay tungod han paghigugma han Dios, iginhatag niya an iya uusa nga Anak, hi Jesucristo. Iya iginhatag tungod han iya paghigugma. Karuyag sidngon, gusto ipasabot ha aton han Dios nga may-ada hiya paghigugma. Okay? Amo nga iginpadara niya hi Jesus. Kay kun waray paghigugma an Dios, diri mapakan hi Jesus, diri hiya mamamatay ha krus. Pero an pag-abot ni Jesus, an iya kasakit, an iya kamatayon ha krus, amo ito pagpapakita han Dios han iya gugma. Nga nasiring pa hiya ngadi, para an bisan hin-o nga tumuo ha iya, diri mamamatay, kundi magkakamay-ada hin kinabuhi nga waray katapusan. Ini nga bersikulo nga Juan 3:16, hi Jesucristo nagkaada hiya hin saad. Okay? Yana, kun magsaad hi Jesus, kinahanglan naton tumapod o tumuo. Kay tungod an nagsasaad hi Jesucristo. Hi Jesus, diri hiya maaram magbuwa. Kadam-an ha aton dinhi, natapod kita hit saad hit politiko. Di ba? Oo. Kun nagsaad an usa nga politiko, kadam-an ha aton dinhi, matuo kita. Labi na kun an nagsaad, hi Jesus ngani an magsaad, kinahanglan naton mas tumuo. Oo. Tumapod kita han saad ni Jesus. Yana, ano ba an saad ni Jesus han aton ginbasa nga bersikulo ha Juan 3:16? Nasiring hiya, kun hin-o man an matuo ha iya, magkakamay-ada hin kinabuhi nga waray katapusan. Ini nga kinabuhi nga waray katapusan, pananglitan ito han katalwasan. Okay? Para makarawat mo ini nga katalwasan, base ha Juan 3:16, makakarawat mo la hiya kun ikaw matuo ka kan Jesucristo. Han iba pa nga karuyag sidngon hin pagtuo, matapod ka ha iya. Kinahanglan mo tumapod nga hi Jesus la an makakaluwas ha im. Hi Jesus la an pamaagi para ka makasulod han ginhadian han Dios. Kay siring ni Jesus ha Juan 14:6, "Ako an dalan, ako an kinabuhi, ako an kamatuoran. Waray makakakadto ha Amay kundi pinaagi ha akon." Pinaagi kan Jesucristo. So yana, nasiring ni Jesus, para makarawat mo ini nga kinabuhi nga waray katapusan, kinahanglan tumapod ka ha iya. Magkaada ka hin pagtuo ha iya, nga iginpadara hiya han Dios para pagtalwas ha imo. Kakarawton mo hiya ha imo kasingkasing, hunahuna nga hiya gud la an manunubos ngan Ginoo. Ngan kun ano man an gintututdo han Biblia, matuod ka han gintututdo han Biblia, parte kan Jesucristo. Okay? Amo ito an katalwasan, pinaagi hin pagkaada hin pagtapod o pagtuo kan Hesukristo. An iya saad, kun ikaw, kun may-ada ka pagtapod ha iya, ginkarawat mo hiya, pinaagi hin nagkaada ka hin pagtuo, umabot ngani an imo adlaw han kamatayon, adto ka ha langit. Adto ka ginhadian han Dios. An rason, kay tungod kan Hesukristo. Hiya an imo manunubos. Diri ka nahingadto han langit kay tungod han imo kaupay. Tungod ha imo kalugaringon, diri. Nakasulod ka ngadto ha langit kay an imo manunubos, hi Jesus. Hi Jesus an nagtubos ha imo. Ginbaydan ni Jesus an imo sala, kakulop, yana, ngan buwas. Kompleto ito niya ginbaydan. Sanglit amo iton rason kay ano ka makakasulod han ginhadian han Dios. Ngan siring han Biblia, pinaagi ini han pagkaada hin pagtuo ha iya. Para han mga tawo nga diri matuo ha iya, masalakway ha iya, ada mag-aatubang hira han kabayaran han ira sala. Ngadto hira impyerno. Adto hira magsasakit, waray katapusan, adto hira magkukuri, kadayunan, ngan maaabat hira, adto hira permanente na ha ilarom han kasina han Dios. So, amo ini natuda ko ini nga oras yana, ini nga panahon yana, diri ini aksidente nga nakabati kita han mensahe han Dios. May plano ini han Dios ha aton, kay ano kita nakabati, kay ano ako niya ginpakanhi. Basahon ko la kamo hin last nga bersikulo, Hebreo, Kapitulo 3, bersikulo 15. Nasiring ngadi, Sugad han ginsiring ha kasuratan, "Kon mabatian niyo yana nga adlaw an iya boses, ayaw patig-aha an iyo mga kasingkasing." May-ada sugo ha aton han Dios, pinaagi han iya pulong. Kon yana nga adlaw makabati kita han iya mensahe, han iya pulong, an iya mando ha aton, an iya sugo ha aton, diri naton patig-ahon an aton kasingkasing. Ano ba't kiriig siring patig-a it kasingkasing? Diri namati, diri natuod. Waray maraot kon mamamati kita han pulong han Dios. Mas maupay kon matuod kita han pulong han Dios. So, ini hiya, amo ini an panahon yana nga ginhatag ha aton han Dios nga hin katalwasan. Unta, karawton niyo an libre nga hatag han Dios nga katalwasan. Pinaagi hin pagkaada hin pagtuo. Niyan, nga gab-i, san-o kamo kumaturog, ayaw kamo kangalimot pag-ampo, pagpasalamat sa Dios. Kay ano, igintagaan ka niyan katalwasan. Pinaagi hin pagkaada hin pagtuo kan Hesukristo. Kon gusto mo makalikay ha impyerno, ha lanaw han kalayo, an tutdo han Biblia, kinahanglan mo magkaada hin pagtuo kan Hesukristo. Karawta hiya ha imo kinabuhi. Okay? So, unta diri niyo karagon ini iyo nabatian nga maupay nga sumat nga nakasurat ha Biblia. So, may-ada kamo pakiana o gusto ipaklaro? May-ada ba didi pakiana? May-ada ba gusto didi ipaklaro han iya nabatian? Waray? May-ada ba kamo nabaruan yana? May-ada, o, salamat ha Ginoo. So, yana, amo ito nga ayaw niyo karagan iyo nabatian, hunahunaa niyo maupay, ngan pag-ampo kamo ha Dios nga tagaan pa kamo mas halarom nga pag-intindi han iyo nabatian yana. Ngan pag-ampo kamo nga tagaan kamo pagtuo nga iya regalo ha aton. Sir, may ko pakiana. Yes, oh. Ito nga mga sugad nga pagtamay tawo, sala gihap ito, ano? Oo gad, sala ito ya, oo. Kay tanan kita dinhi, imahe han Dios. Ginhimo kita ha imahe han Dios. Pero amo ito nga kuan, na, maaram na kita nga sala na ito ya, unta kon na, kita, tanan kita didi makasasala. Nakakahimo hin sala. Unta kon nakakasayop kita, makahinumdom kita nga diri naton mabuhat na utro. Kay amo ito ya, siring han, an pulong han Dios, kabayaran han sala, kamatayon. May maraot na kabalyo an sala. Tanan nga sala, may-ada sinisiring nga bad consequence. May maraot nga kabalyo. Pananglitan yana, kon ikaw magbaligya kan illegal nga droga, an bad consequence ito ya, mapipriso ka ha prisohan na waray katapusan. Kay waray ito, kuan, waray ito kagawasan na basta illegal nga droga. Di ba? O, pananglitan ato nga kabataan yana nag-shooting incident ha San Jose. Di ba? Ato nga mga kabataan na, ruba na nira kinabuhi. Di ba? Kumbaga hira, ruba na nira kinabuhi, damo na an tawo nga nasisina na ha ira. So, amo ito may maraot na kabalyo it nga tanan nga sala. Nga natuda ko ato nga mga kabataan nga nag-shooting incident, nabuhat nira to kay tungod nga waray hira relasyon ha Dios. Bangin na nira kag-anak, diri hira nasumatan parte han Dios, Bangin puro la pakabuhi, o ano la, nangangalimot na pagtutdo ha iya mga anak hin kuan na ha Diyos. So, amo ito hin makuri pag it tawo, waray na ngani panahon para ha Diyos, nadadaog na hiya hit kan Satanas. So, bisan ano la nga maraot nga butang. Ngan ito ya, katapusan ito, impyerno. Yana, mag-i-enjoy ka han mga sala, pero katapusan ito, kasakit liwat. Amo ito iya. So, adi na, maaram ako ini nga diri ini aksidente nga nakabati kita han mensahe yana han Diyos. Unta nga ano ini, makahunahuna ha aton hin maupay nga diri naton karagon. May-ada pa pakiana o gusto magkomento? Oh, pakiana kamo. Gusto ipaklaro? Waray na? Okay. So, okay la mag-ampo kita? O, pwede man, sir. Sige, ampo kita, piyong an aton mata, lukad an aton ulo. Langitnon nga Amay, nagpapasalamat kami hini nga oras. Salamat han imo paghatag hin panahon nga ha amon nga makabati kami han imo mensahe. Nag-aampo ako, Diyos, han ngatanan nga anhi yana, ikaw an maghatag ha ira hin pag-intindi ngan kaklaro han mensahe nga ira nabatian yana. Ngan salamat gihapon han kada usa dinhi, bubuligan nimo nga para magkaada hira hin relasyon kan Jesucristo, ngan pasayloa kami han amon mga sala. Pasayloa kami nga kami nakahatag hin kasakit ha imo kasingkasing ngan hunahuna tungod han amon mga sala. Ikaw an magbag-o ha amon, buligan mo kami nga magbag-o nga nasubay han imo kaburut-on. Ngan ginaampo ko kon ha ira dinhi trabaho, tagaan mo hira hin kusog ngan protection ha ira trabaho. Nagaampo gihap kami kan Engineer Rex nga salamat gihapon na gingamit mo hiya para mabaro hira, makabati an iya mga tawo dinhi han maupay nga sumat. Ikaw an padayon magbendisyon kan Brother Rex, pati an iya pamilya, ngan padayon mo hiya gamiton para it imo ginhadian ngan imo himaya. Ginaampo namon ini ha ngaran ni Jesus na amon Manunubos. Amen, amen. So, okay la magpicture kita, mag-selfie.